Sa sœur jumelle maléfique l'a enterrée vivante pour prendre sa place. Si seulement elle savait. Au fond de la forêt, elle creusa une tombe. Pas pour une étrangère, mais pour sa propre sœur jumelle. Inconsciente, silencieuse, enterrée par la jalousie. Ce n'était pas la guerre, c'était l'envie. Une sœur prête à enterrer son propre sang juste pour voler un destin. Elle pensait que la terre cacherait son crime, mais le destin était éveillé. Et ce qui suivit marqua le royaume pour toujours. Dans l'ancien royaume d'Ekoro, où la lune du soir touchait les toits comme une bénédiction d'argent, un vent étrange balaya l'enceinte de Mama Hadiza. Les femmes revenant du ruisseau s'arrêtèrent. Les chèvres bêlaient avec agitation. Le grand arbre iroko derrière la case murmura. Quelque chose d'ancien s'était réveillé. Cette nuit-là, Ife, l'épouse douce et gentille d'Olu, le chasseur du royaume, entra en travail. Les sages-femmes se précipitèrent avec des calebasses d'eau chaude et de la fumée d'herbe sacrée. Mais au moment où son premier bébé glissa dans le monde, chaque lampe dans la cabane vacilla. Elle arrive avec la paix, la plus vieille sage-femme murmura alors que la petite fille clignait des yeux vers elle. Elle regardait tout avec un visage calme comme la rivière à l'aube. Elle l'appelait Ramara, celle qui porte la grâce point, mais quelques instants plus tard, les flammes des lanternes tremblèrent à nouveau, cette fois violemment. Une brise froide traversa les fenêtres bien que la nuit fût calme. Le second bébé arriva en hurlant bruyamment, les petits poings serrés, les yeux vifs et ardents comme si elle sortait d'une querelle. Aïe, aïe. La sage-femme recula, secouée. Eh bien, murmura-t-elle. Celle-ci est arrivée en combattant. Elles l'appelèrent Zara, celle qui brûle. 2 jumelles. Des visages identiques. Des destins opposés. Et au-dessus de la case, la double lune, un rare signe céleste à Ekoro, était silencieusement suspendue dans le ciel. Les anciens chuchotèrent plus tard, les jumelles nées sous la double lune sont destinées à se battre pour un seul destin. Une seule brillera. Mais cette nuit-là, personne ne comprit ce que les ancêtres essayaient de dire. Alors que les jumelles grandissaient, leurs différences s'accentuèrent comme une machette sur une pierre. Amara, la calme, se déplaçait comme une brise douce. Elle allait chercher de l'eau avant le lever du soleil, balayait l'enceinte et chantait de vieilles chansons populaires avec une douceur qui faisait même pause aux oiseaux. Elle portait toujours un bracelet de coquillages blancs que leur grand-mère lui avait donné, un signe de pureté et de paix. Zara, en revanche, marchait comme le tonnerre. Ses pas étaient empreints d'impatience. Elle devint audacieuse, obstinée et agitée, cherchant toujours où l'attention brillait pour la ramener vers elle. Elle portait un collier de perles rouges, cadeau d'un commerçant étranger, symbole de sa soif de pouvoir et de reconnaissance. Chaque fois qu'Amara était félicitée, les yeux de Zara se rétrécissaient. Chaque fois qu'Amara souriait, Zara trouvait une raison de faire la grimace. Les villageois commencèrent à dire, là où la lumière se tient, l'ombre doit se coucher à côté. Mama Ife remarqua autre chose, quelque chose de plus sombre. Il y avait des jours où les yeux de Zara brillaient d'un étrange feu ancien, comme si un esprit la regardait à travers elle. D'autres jours, elle se parlait à elle-même derrière la case, murmurant au vent, souriant à rien que personne ne pouvait voir. Ife pria pour elle. Elle la baigna avec des herbes protectrices. Elle attacha un fil rouge autour de sa taille pour la paix. Elle sacrifia des poules blanches au sanctuaire pour la purification. Mais rien n'adoucit la jalousie de Zara. Une jalousie, si elle n'est pas brisée tôt, pousse des dents. Les années passèrent comme des feuilles sèches emportées par le vent harmattant. Puis un jour ensoleillé de marché, une procession royale du royaume de Sokoto entra à Ekoro. Au centre de la route, le prince Tewo, grand, élégant et noble. Il était venu chercher des sculpteurs sur bois unique dotés d'un toucher magique, et des herboristes rares. Mais le destin attira ses yeux vers Amara. Elle portait du bois de chauffage qui glissa de ses mains quand elle vit les chevaux royaux. Le prince se précipita pour l'aider à les ramasser. Quand elle sourit timidement, son bracelet de coquillage blanc tinta doucement, et quelque chose dans le cœur du prince s'emboîta. « C'est elle » murmura-t-il doucement. Il retourna au palais et dit à ses gardes, « Découvrez qui elle est. Je veux sa main en mariage. » Ce soir-là, le royaume bourdonnait comme une fourmilière dérangée. Même les anciens souriaient. Mais une personne se tenait sur le seuil de leur case, observant en silence. Zara. Sa mâchoire serrée. Ses poings fermés comme le jour de sa naissance. Ses perles rouges brillaient dans l'ombre comme des gouttes de sang. Son cœur se tordait d'une jalousie si aiguë qu'elle pouvait à peine respirer. Quand elle entendit les anciens féliciter sa sœur, quelque chose en elle se brisa. Quelque chose qui dormait depuis des années. Puis elle courut vers sa mère.
Maman, murmura-t-elle, je veux être celle qui épouse le prince. Sa mère la regarda avec surprise et confusion. Zara, murmura-t-elle, comment puis-je faire cela? Le prince a déjà choisi ta sœur. Et tu devrais être heureuse pour elle. De plus, elle est ta sœur aînée. C'est bien qu'elle se marie avant toi. Je m'en fiche, cria Zara. Zara trouva sa sœur jumelle, Amara, derrière la case en train de nourrir leurs chèvres. Elle lui sourit et dit, Amara, sœur, il y a une faveur que je souhaite te demander. Amara lui demanda ce que c'était, promettant de l'aider si elle le pouvait. Je veux être celle qui épouse le prince, murmura Zara avidement. Accepterais-tu que je l'épouse à ta place? Amara resta un instant interdite, puis elle secoua la tête. Zara, murmura-t-elle, c'est une étrange faveur à me demander. J'aime aussi le prince, et je voudrais l'épouser puisqu'il m'a choisi. Ne t'inquiète pas, ton homme viendra. Zara n'insista pas davantage. Elle se contenta de se retourner et de s'éloigner, le visage en colère, ses perles rouges cliquetant violemment. Debout sous l'arbre de leur enceinte, Zara fixait intensément Amara assise devant la case. Son regard plein de jalousie perçait comme une lame. Elle murmurait, « Si je ne peux pas être choisie, je ferai en sorte qu'elle ne soit jamais choisie. Si je ne peux pas épouser le prince, ce sera sur mon cadavre qu'elle l'épousera. » Et l'ombre en elle ouvrit les yeux. À l'aube du lendemain, Amara partit chercher de l'eau. C'était la tradition pour les filles sur le point d'être fiancées de se purifier à la rivière. Son bracelet de coquillage blanc tintait doucement à son poignet. Mais elle fit une erreur. Elle y alla seule. Amara était innocente. Elle ne soupçonnait pas le danger. Zara la suivit secrètement et silencieusement, aussi douce qu'un chasseur se faufilant derrière une proie. Ses perles rouges ne firent aucun bruit. Quand Amara se pencha pour remplir son pot en argile, l'eau scintillant autour de son reflet, Zara souleva un grand bol en argile. Sa respiration devint lourde. Sa vision se brouilla d'orage. L'ombre en elle sourit. Elle frappa. Le bol se brisa sur la tête d'Amara. Amara haleta, vacilla et s'effondra. Zara la fixa, son corps immobile. Son cœur battait follement, mais son visage était froid. « Tu ne marcheras pas dans mon destin, murmura-t-elle. Je marcherai dans le tien. » Elle attrapa Amara par les bras, la traînant dans les profondeurs de la brousse où la forêt avalait la lumière du soleil. Les branches au-dessus gémirent comme si les ancêtres observaient. Zara creusa avec des mains tremblantes. Une tombe peu profonde. Assez large pour un corps. Assez profonde pour cacher un secret. Puis elle poussa Amara à l'intérieur, la couvrit de terre. Elle s'arrêta un instant. Ses mains tremblantes. Ses yeux sauvages. La forêt devint silencieuse. Même les oiseaux refusèrent de chanter. Mais elle s'éloigna, croyant que son ombre avait finalement vaincu la lumière. Ce que Zara ne savait pas, c'est que quelqu'un observait. Un jeune tapeur de vin de palme, Chidi, était perché en haut d'un palmier, réparant sa corde. De là, il vit Zara traîner un corps à peine conscient, celui de sa propre jumelle, à travers la forêt. Il vit la poussière sur ses pieds. Il vit la pelle dans sa main. Il vit la tombe fraîche. Et il la vit partir rapidement, regardant par-dessus son épaule avec culpabilité. Le cœur de Chidi battait la chamade. Non, murmura-t-il. Ce ne peut pas être ce que je pense. Mais les ancêtres le poussèrent. Son esprit ne le laissa pas s'éloigner. Il descendit de l'arbre et courut vers la tombe. La terre était encore chaude. Il tomba à genoux et creusa avec ses mains nues jusqu'à ce que ses ongles saignent. Puis il sentit une peau chaude. Amara respirait encore point faible. À moitié enterrée. À moitié vivante. Chidi la porta chez sa grand-mère, Maman Keshi, une guérisseuse craintive qui comprenait les voix des esprits. La vieille femme toucha la poitrine d'Amara et hocha la tête. Les innocents ne meurent pas facilement, murmura-t-elle. Elle porte la lumière. Et la lumière ne peut pas être enterrée. Elle travailla sur Amara toute la nuit, la lavant avec des feuilles sacrées, chantant d'anciennes prières, luttant contre les ténèbres qui essayaient de s'emparer de son esprit. Avant l'aube, Amara ouvrit les yeux. Mais elle ne pleura pas. Elle ne hurla pas. Elle murmura simplement. « Zara, ma sœur jumelle, voulait ma vie. » Son bracelet de coquillage blanc, miraculeusement intact, brillait faiblement à son poignet. Et avec cela, le destin changea. Le royaume des coraux se réveilla pour une matinée calme. Mais sous ce calme se trouvaient les pas silencieux d'un mensonge marchant avec confiance vers la lumière du jour.
Zara se lava rapidement à la rivière et coiffa ses tresses exactement comme Amara le faisait toujours. Elle tapota son tissu similaire à celui d'Amara. Puis elle s'entraîna au sourire doux d'Amara. Elle s'entraîna au ton doux. Elle s'entraîna à la marche humble. Mais elle garda ses perles rouges, elle ne put s'en séparer. Quand elle entra dans le royaume des coraux, elle ressemblait à Amara, mais elle portait l'esprit d'un mensonge enveloppé dans une paix volée. Les villageois la saluèrent avec excitation. Amara, la fiancée du prince. Bienvenue, notre fille. Tu es bénie au-delà de toute mesure. Zara baissa les yeux, feignant la timidité, mais son cœur tremblait. Mama Ife, leur mère, dès que Zara entra dans l'enceinte, se précipita vers elle, souriant avec un soulagement maternel. Mais quand elle toucha les bras de Zara, son sourire s'estompa lentement. Amara, murmura-t-elle. Où est ta sœur? Elle força un petit sourire. Elle est allée chercher des feuilles de palme, murmura-t-elle. Elle reviendra plus tard. Mama cligna des yeux. À 7 heures matinale, murmura-t-elle. Sans prévenir sa mère? Et sans sa jumelle? Les jumelles ne se séparent jamais sans un mot. La voix de Mama s'affaiblit. Amara, murmura-t-elle, regarde-moi dans les yeux. Es-tu sûre que Zara est en sécurité? Zara avala sa salive. Oui, maman, murmura-t-elle. Mais le cœur d'une mère ne se laisse pas facilement tromper. Mama traça ses doigts sur les paumes de Zara. Elles étaient légèrement rugueuses. Elle regarda ses pieds un peu poussiéreux, tachés de boue de forêt à certains endroits. Dans sa hâte, elle ne les avait pas lavés correctement. Puis Mama remarqua quelque chose d'autre. Où est ton bracelet de coquillage? Murmura-t-elle lentement. Je l'ai enlevé pour me laver. Mama fronça les sourcils. Amara ne retirait jamais son bracelet. Mais avant qu'elle ne puisse poser plus de questions, Zara s'éloigna rapidement. Vers midi, Mama devint agitée. Sa fille n'était toujours pas revenue. Elle commença à demander aux gens s'ils avaient vu Zara, sa deuxième fille jumelle. Les villageois se rendirent compte que quelque chose n'allait pas. Une seule jumelle était visible dans tout le royaume. Les femmes commencèrent à chuchoter. Les hommes froncèrent les sourcils. Les anciens murmurèrent d'anciens avertissements. Les jumelles sont les deux moitiés d'un même coconut. Si l'une manque, quelque chose ne va pas. Où est Zara? Mama se tenait dans sa case, les larmes de panique coulant déjà sur ses joues. Une petite foule se forma devant sa case. Les gens commencèrent à poser des questions bruyantes et inquiètes. Mama sortit, sa voix tremblante. Mes gens, murmura-t-elle, je n'ai pas vu Zara depuis ce matin. Les villageois organisèrent immédiatement une recherche. Les jeunes hommes prirent des lanternes et des machettes. Les femmes commencèrent à vérifier les sentiers de la rivière et les pistes de la forêt. Les anciens offrirent des prières. Zara se tenait au milieu d'eux, feignant l'inquiétude. Mais dans sa poitrine, son cœur battait comme un tambour piégé. Ses perles rouges semblaient plus lourdes que jamais. Un jeune chasseur s'approcha d'elle. « Amara, murmura-t-il, c'est ta sœur jumelle. T'a-t-elle dit quelque chose ?» Zara força des larmes dans ses yeux. « Je ne sais pas où elle est, murmura-t-elle. » Le mensonge glissa facilement de ses lèvres. Mais les ancêtres l'entendirent. Les tambours résonnèrent soudainement depuis la porte du royaume. Le prince Théo était arrivé. Mais au lieu de célébration, il entra dans la confusion. « Qu'est-ce qui se passe ?» murmura le prince. Les anciens expliquèrent, l'une des jumelles est portée disparue. Les yeux du prince Théo devinrent perçants d'inquiétude. « Où est Amara ?» murmura-t-il. Zara s'avança rapidement, levant sa voix doucement. « Je suis ici, mon prince. » Elle baissa les yeux, jouant la timide. Le prince se détendit un peu, mais il sentit autre chose. Une étrange froideur, comme de l'air refusant de se poser autour d'elle. Pourtant, il la salua chaleureusement. « Ne t'inquiète pas, ma chère. Nous trouverons ta sœur. » Zara sourit faiblement, feignant d'être touchée. Mais à l'intérieur de son cœur, la panique se répandait comme un feu de brousse. Cette nuit-là, après que la recherche dans tout le royaume se termina sans succès, Zara dormit à la place d'Amara. Mais le sommeil la fuyait. Au lieu de cela, un son doux perça le silence. Top, top, top. Cela venait de sous le sol. Dessous la terre. Dessous le mensonge. Maman, murmura-t-elle doucement. Mama Ife, qui n'avait pas pu dormir à cause de sa fille disparue, se précipita à l'intérieur. Qu'y a-t-il, mon enfant?
Zara regarda rapidement autour d'elle, effrayée que le son ne se répète. Mais il s'était arrêté. Elle essuya son front. « J'ai juste fait un cauchemar » murmura-t-elle. Mais Mama vit la terreur derrière ses yeux. La culpabilité se cachant dans ses tremblements. Son inquiétude s'approfondit. Pendant ce temps, dans la case de guérison de Maman Keshi, Amara retrouvait lentement ses forces. On lui donna un bouillon faible. Maman Keshi enleva le dernier grain de terre de ses cheveux. « L'émerveillement ne finira jamais » murmura la vieille guérisseuse. « Cet enfant a survécu à la terre. Les ancêtres ne dorment pas. » La voix d'Amara était faible. « Ma jumelle a essayé de me tuer. » Maman Keshi hocha lentement la tête. L'esprit de la jalousie est un feu qui brûle d'abord son propriétaire. Elle ne s'en tirera pas comme ça. J'ai vu ce qu'elle a fait. Mais Maman Keshi leva une main. Laisse le destin parler. Un mensonge peut marcher fièrement sous le soleil. Mais quand la nuit vient, la vérité se lève comme un vent froid. Amara ferma les yeux. Le jour de la vérité arrive. Le lendemain matin, Zara alla au puits pour puiser de l'eau. Mais en se penchant, son reflet changea. Au lieu de son propre visage, elle vit Amara couverte de terre, les yeux grands ouverts, la bouche légèrement entr'ouverte. Zara hurla et jeta le pot. Les femmes coururent vers elle. « Qu'y a-t-il, Amara » murmurèrent-elles. « Parle-nous. »« Rien. Laissez-moi tranquille. » Mais les chuchotements commencèrent. Celle-ci ne se comporte pas comme Amara. Pourquoi tremble-t-elle comme un voleur coupable? Quelque chose ne va pas. Le royaume commença à soupçonner. Mais il ne savait pas encore quoi. Bien que sa jumelle soit portée disparue, la préparation du mariage continua. Et la recherche d'Amara se poursuivit. Pendant les répétitions du mariage, les jeunes filles dansaient. Les tambours roulaient comme le tonnerre. Zara s'avança pour les rejoindre. Mais quand elle essaya de danser, ses pieds se raidirent. Ses genoux se bloquèrent. Son corps refusait d'obéir. Elle trébucha et faillit tomber. Amara est la meilleure danseuse, murmura le tambourinaire principal. Qu'est-ce qui ne va pas chez elle cette fois-ci? Mama se précipita vers elle, la voix étranglée par la peur. Mon enfant, murmura-t-elle. Qu'est-ce qui t'arrive? Zara força un sourire qui tremblait au bord. Je suis juste fatiguée. Puis elle entendit des mots chuchotés doucement, portés par le vent. Tu ne peux pas danser dans les vêtements de l'innocente. La nuit avant le mariage, Amara n'avait toujours pas été retrouvée. Mama mourait d'inquiétude, déchirée entre être heureuse pour le mariage à venir de sa fille et triste pour sa fille toujours disparue. Cette nuit-là, Zara s'assit devant un miroir en bronze, coiffant ses cheveux. Elle fredonnait pour se calmer. Puis le reflet vacilla. Son visage disparut. Le visage d'Amara apparut, meurtri, poussiéreux, souriant tristement. Le sang de Zara se transforma en glace. Puis le reflet murmura. Le miroir s'assombrit. La pièce devint froide. Zara hurla et courut vers un coin, se recroquevillant sur elle-même. Enfin, la culpabilité et la peur avalèrent son cœur. Elle comprit. Le destin venait pour le paiement. Le soleil du matin se leva sur le royaume des coraux. Mais sa lumière semblait étrange, plus faible, comme si les cieux se préparaient à quelque chose de lourd. Les oiseaux gazouillaient, mais leur chant était court. Les palmiers bruissaient, mais le vent était agité. Même les sanctuaires des ancêtres semblaient observer en silence. Ce n'était pas un jour normal. C'était un jour marqué par le destin. La cour du palais était décorée de feuilles de palme, de fleurs fraîches et de tissus brillants. Les tambourinaires accordaient leurs tambours. Les jeunes filles répétaient les pas qu'elles avaient pratiqués pendant des semaines. Les anciens s'assirent sous l'arbre Iroko, attendant de bénir l'union. Tout était prêt. Mais l'air était lourd. Le prince Théo s'habilla lentement, ajustant ses perles de corail et son pagne brodé. Pourtant, quelque chose le piquait dans le cœur. « J'ai l'impression de marcher dans une tempête », murmura-t-il à son conseiller. Le conseiller sourit poliment, mais ne dit rien. Pendant ce temps, le royaume se rassembla avec excitation. Tout le monde chuchotait. Amara va bientôt devenir reine. Les dieux l'ont favorisée. Le royaume des coraux sera honoré pour toujours. Tout le monde attendait la mariée. Tout le monde attendait Amara. Mais la mauvaise fille se préparait dans la case. Zara se tenait devant le miroir à nouveau. Elle s'enveloppa dans un fin tissu rouge. Elle plaça des perles de corail autour de son cou. Elle se peignit légèrement les lèvres.
Elle sourit à son reflet. Mais le reflet ne lui sourit pas en retour. Au lieu de cela, il fronça les sourcils. Puis les perles autour de son cou se serrèrent soudainement, l'étranglant presque. Zara haleta, les attrapant avec ses deux mains. Elle les arracha, haletante. Ses mains tremblèrent. Son cœur battait la chamade. Mais elle se força à se calmer. Non, murmura-t-elle. Je ne peux pas reculer maintenant. Je suis allée trop loin. Elle sortit de la case portant ses perles rouges, incapable de se séparer de son identité. Tout le monde haleta devant sa beauté. Mais le cœur de Mama tomba. Elle marcha vers Zara lentement, la peur lui serrant les tripes. Ma fille, murmura-t-elle, mon esprit n'a pas trouvé le repos depuis que ta sœur a disparu. Je devrais être heureuse que tu te maries, mais j'ai l'impression de faire quelque chose de mal. Ses yeux se détournèrent. Maman, murmura-t-elle, je suis aussi brisée de cœur que ma sœur n'ait pas été retrouvée. Mais ce n'est plus seulement mon mariage. C'est devenu une union de deux royaumes, une qui apportera joie et fierté à notre royaume. Elle posa une main sur l'épaule de sa mère. Maman, murmura-t-elle, ne t'inquiète pas. Nous la trouverons. Elle sera en sécurité. Mama attrapa son bras. Amara, murmura-t-elle, mais avant que quiconque ne puisse parler, les tambourinaires appelèrent. Marie, avance. Zara utilisa la distraction pour s'éloigner. Elle marcha vers le palais. Mais ses pieds semblaient lourds, comme si la terre elle-même l'avertissait. À des kilomètres de là, dans la case de Maman Keshi, Amara se leva pour la première fois depuis des jours. Ses jambes tremblaient, mais elle se tenait droite. Shidi se précipita à ses côtés. Amara, tu es encore faible. Amara secoua la tête. Je dois rentrer chez moi. Maman Keshi s'avança, attachant un charme protecteur autour du poignet d'Amara à côté de son bracelet de coquillage blanc. Les ancêtres ont dégagé ton chemin. Bah. Shidi attrapa son bâton. Je viendrai avec toi. Mais Maman Keshi retint son épaule. Non. Ce voyage, murmura-t-elle, elle doit marcher les dernières étapes seule. Laisse le destin la rencontrer avec ses propres pieds. Amara hocha la tête. Ses yeux brillaient non pas de colère, mais de vérité. Vêtue d'un pagne blanc clair, elle sortit de la case. Le vent de la forêt souffla doucement. Les feuilles s'écartèrent à son passage. Même la terre bourdonnait sous ses pas. Le destin l'accompagnait chez elle. De retour au palais, Zara entra fièrement dans la cour. Les gens acclamèrent. Ah, Amara est belle. Future reine, les bénédictions te suivent. Le prince Théo sourit chaleureusement et tendit la main pour l'accueillir. Mais alors que Zara s'avançait, les tambours s'arrêtèrent soudainement. Chaque tambour. Un par un. Boum, boum, puis le silence. L'air s'épaissit. Un vent froid balaya la cour. Les anciens se levèrent brusquement. Leurs bâtons tremblèrent dans leurs mains. Ce n'est pas un jour pour les tambours, murmura le grand prêtre. Les ancêtres sont agités. Son cœur battait à tout rompre. Quelque chose bougeait derrière elle. Quelque chose arrivait du bout du sentier du royaume. Les gens pointèrent soudainement du doigt. Qui est-ce? Murmura quelqu'un. Ce n'est pas possible. C'est elle. C'est Amara. Tout le monde se retourna. Le prince Théo laissa tomber sa main, les yeux écarquillés, et là, marchant calmement à travers la porte du royaume, se trouvait Amara. Son pagne blanc brillait sous le soleil. Le charme à son poignet scintillait. Son bracelet de coquillage blanc tintait doucement à chaque pas. Ses tresses étaient soigneusement attachées. Sa peau était intacte. Elle ressemblait à une femme sortie du ciel. Les villageois hurlèrent de choc. « Oh mon Dieu !» murmura quelqu'un. Ce n'est pas possible. Elle était perdue. Elle était portée disparue depuis des jours. Qu'est-ce qui se passe? Ses lèvres tremblaient violemment. Ses perles rouges cliquetaient comme des dents qui grincent. Non, murmura-t-elle. Non, ce n'est pas possible. Le prince Théo s'avança, confus et en colère. Il fixa d'abord Zara, puis se tourna vers Amara. Qui es-tu? Murmura-t-il. Qu'est-il arrivé? Où étais-tu? Mais les yeux d'Amara étaient fixés sur une seule personne. Zara. Sa jumelle. Sa traîtresse. Son ombre. Elle marchait vers elle. Et les genoux de Zara fléchirent. Zara s'effondra, tremblant de manière incontrôlable. Sa voix se brisa. Quoi? Murmura-t-elle. Qui es-tu? Amara? Un esprit? Un fantôme?
Elle haleta, les yeux sauvages. Je t'ai enterré. Je t'ai enterré. Un silence de mort tomba sur la cour. Comment peux-tu te tenir ici? Les villageois haltèrent. Les yeux du prince Théo s'écarquillèrent d'horreur. Tu as enterré ta sœur, murmura-t-il, incrédule. Les anciens se levèrent d'un coup. Leur mère, Mama Ifeu, sortit à grands pas, son visage un masque de choc et d'incrédulité. Le grand prêtre attrapa son bâton. Zara, murmura-t-il. Fille d'Olu, est-ce ta bouche qui parle? N'accuse pas un esprit. Zara sanglota de manière incontrôlable. Je ne voulais pas. Murmura-t-elle. Elle a toujours tout pris. L'amour. Le respect. Même le prince. Sa voix se brisa en cris. C'était moi qui devais briller, pas elle. Amara s'approcha, sa voix calme comme l'eau. Tu voulais mon destin, murmura-t-elle. Mais mon destin n'est pas quelque chose que tu peux voler. Elle leva son poignet, montrant le charme ancestral brillant doucement à côté de son bracelet de coquillage blanc. La terre a rejeté ton crime. Les ancêtres m'ont sorti de la tombe. À ce moment-là, les villageois s'écartèrent alors que Chidi s'avançait. Il s'inclina devant le grand prêtre. Elle dit la vérité, murmura-t-il. J'ai vu Zara s'éloigner d'une tombe fraîche ce matin-là, une pelle à la main, les pieds couverts de terre. Il marqua une pause, le regard grave. Quand elle est partie, j'ai creusé avec mes mains nues et j'ai trouvé Amara à l'intérieur encore en vie. Des hurlements emplirent l'air. Mama Ifeu s'effondra à terre, hurlant de douleur. Mes enfants, murmura-t-elle. Mes enfants. Oh Dieu, quel est ce mal? Le prince Théo regarda Zara avec horreur et déception. Tu tuerais ta propre sœur pour un mariage, murmura-t-il. Zara sanglota plus fort, tremblant violemment. Mais la justice avait déjà commencé sa marche. Le roi se leva. Sa voix était un tonnerre. Zara, murmura-t-il, tu as commis une abomination. La tentative de meurtre de ta propre sœur jumelle. Le lien des jumelles est sacré. Les anciens firent écho. Sacré. Le grand prêtre leva son bâton. Pour ce crime, murmura-t-il, les ancêtres décrètent, tu seras emmené dans la forêt maudite. Tu erreras jusqu'à ce que ton esprit trouve la repentance. Tu ne reviendras plus jamais au royaume. Zara hurla alors que les gardes l'attrapaient. Non, murmura-t-elle. S'il vous plaît. Maman, aide-moi. Mama essaya de se lever mais s'évanouit. Ses cris résonnèrent dans l'enceinte. Zara griffa le sol, donnant des coups de pied, suppliant, tremblant. Mais la terre en avait assez d'elle. Ses perles rouges se brisèrent et roulèrent dans la poussière, symbole de son destin brisé. Les gardes l'emmenèrent. Dans la sombre forêt. Dans l'endroit où les ombres dévorent leurs propriétaires. Le silence se fit. Tout le monde se tourna vers Amara avec douceur. Le prince Théo s'approcha d'elle, les yeux doux. « Je suis reconnaissant que tu aies survécu, murmura-t-il. Et je demande avec respect. Accepteras-tu toujours que je t'épouse ?» Amara le regarda avec des yeux calmes. « Mon prince, murmura-t-elle, j'accepte. Mais pas avec fierté. J'accepte avec humilité, parce que le destin est plus profond que la beauté. » Les villageois applaudirent. Les anciens la bénirent. Les feuilles de palme ondulèrent en signe d'approbation. Et ainsi, Amara épousa le prince Théo. Non pas comme une mariée fière, mais comme une femme qui avait marché à travers la mort et était revenue. Son bracelet de coquillage blanc tinta joyeusement pendant la cérémonie, symbole de sa pureté retrouvée. Son histoire devint une leçon. Sa vie devint un proverbe. Quant à Zara, elle erra dans la forêt sinistre pendant des jours. Elle mangeait des baies sauvages. Dormait sous les arbres. Souffrait du froid. Dans son désespoir, elle but même son urine. Son vêtement était déchiré, ressemblant à un haillon. La plupart du temps, elle entendait des chuchotements la hélant par son nom, proclamant la souffrance sur elle. Et elle courait jusqu'à ce que ses jambes la fassent souffrir. Ses perles rouges avaient disparu, perdues dans la forêt comme son identité volée. Cela devint sa vie. La vie d'une errante. Aussi longtemps que personne ne le savait. Les anciens enseignaient aux enfants. La jalousie est un esprit qui dévore d'abord son propriétaire. Tu peux enterrer une personne, mais tu ne peux pas enterrer son destin. Le royaume n'oublia jamais. Amara n'oublia jamais. Même la forêt n'oublia jamais. Parce que les nuits calmes, certains disent que l'on peut encore entendre la voix de Zara dériver à travers les arbres, appelant avec regret.
Mais le destin ne répond pas. Le destin observe simplement. Des années plus tard, Amara devint une reine sage et aimée. Elle eut 3 enfants avec le prince Théo. Elle régna avec grâce et justice. Mais elle ne porta jamais de perles rouges, seulement son bracelet de coquillage blanc en souvenir de qui elle était vraiment. Chaque année, le jour de son mariage, elle retournait au sanctuaire des ancêtres et priait non pas pour elle-même, mais pour sa sœur perdue. Que son esprit trouve la paix, murmurait-elle. Que la jalousie meure avec elle et ne renaisse plus. Et le royaume des coraux prospéra. Car ils avaient appris une vérité éternelle. La lumière ne peut pas être enterrée. Le mensonge ne peut pas marcher éternellement dans les vêtements de l'innocence. Et le destin ne dort jamais. Morale de l'histoire. 1. La jalousie détruit d'abord celui qui la porte. Zara a voulu le destin d'Amara et a perdu le sien. 2. On ne peut pas voler ce qui ne nous est pas destiné. Le prince n'a jamais été pour Zara, et même en se déguisant, elle ne pouvait pas le garder. 3. La vérité finit toujours par émerger, même enterrée vivante, Amara est revenue. 4. Les signes distinctifs révèlent notre vraie nature, les perles rouges de Zara vs le bracelet blanc d'Amara, l'orgueil vs la pureté. 5. Le destin ne peut pas être forcé, ceux qui tentent de forcer leur chemin perdent tout. Si tu as aimé cette histoire, laisse un commentaire. On se retrouve dans la prochaine.